Швыжьымта бзита, хвду ззыгӏбу ателебарапшыгӏвчва. Уахьчӏва пщашапӏ, ахабарква йлалу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Хӏбызшвадырыгӏвчва апхьара сквш шӏыц йадахӏвуата аэлектрон апхьагаква адыргалитӏ. Абаза район апны акыт млыкврхӏагӏвчва чхъа зхъу агӏайыраква йацӏаргахуа йалагатӏ. Щарда мцӏуата йгӏахӏылалыз азгӏвагвымха ковид йгӏалцӏла абаза баракъ амш йгьи абаза хъвмарраква йакӏвдмыршушта йщаквдыргылтӏ. Сынчӏва апхьара сквш шӏыц ахъаква рагӏан апычӏв классква рыхъазла абаза бызшвала электрон квпшыра зыму апхьагаква адыргалуаштӏ. Сынчӏва абара хӏъану йахьчӏва арыпхьагӏвчва рдырри аладырхӏауа аинститут анкъвакъвракӏ йалалтӏ. Министерство асабиква зрыпхьауа, апхьартаква зымгӏва знапӏыцӏуа аминистерство абари апш анкъвакъвракӏ гӏаджвыквыргатӏ. Йайгӏайыз, ауаъа угвы йту ущтитӏ, йзысхӏвауа, ари апшу хӏапхьагаква ргӏацӏщтра анкъвакъвра хӏалалитӏ. Ауаъа зымгӏвагьи анкъвакъвра гӏатугара атахъыпӏ, анкъвакъвра хӏва йанахьыззара. Ахча гӏауыртта апхьагаквагьи электрон квпшырагьи хъагьи гӏацӏущтра ахъазла. Ауи миллион пхьадзара гитӏ. Ужвы апхьагаква, апхьарта йтшкӏарага йауаш зымгӏва, апхьагазтынгьи цхърагӏагазтынгьи, ауи хпа-пщба экспертиза хъыситӏ. Ауат зчпауагьи министерство Москва ракӏвпӏ. Ауи дъа, йгӏацӏущтуа гьахвитым. Йгӏацӏущтуа ахвитӏ, утахъызтынгьи ансымшгьи йгӏацӏщта апхьагакӏ. Ауи апхьарта йга йгьауам. Апхьага йталуаш къаральыгӏва апхьагаква, ауат руыс зквыз абари акӏвпӏ. Ауат апхьагаква ракӏвпӏ анкъвакъвра згӏаджвыквыргаз. Йатасхӏвахитӏ, йхӏанасыпын апхъапхъа абарауаса хӏамайчуата джькӏ хӏчпакван. Абаза ажвала йапхъахауа класс уалагатӏ, йпщбахауадза ауи хъвыкӏта йгӏайитӏ. Ауат заманкӏ уже пщысквшума, хвысквшума цӏитӏ, абарауа къаральыгӏва йдрыбагъьаз ашвъа йалашватӏ. Кавказ апны сымгӏващузтын хыуагӏахъакӏ ума ракӏвпӏ ауи йалашваз. Йара акъраль шабгаз апынгьи йапхъахауата йангӏаджвыквырцӏа цбума ракӏвпӏ. Уа хӏара, ара Кавказ апны ачеченква алашватӏ, датша гьсыздырам, ататарква, ауасамцара. Ужвы архьарат апхьагаква, ауи ашвъа йанымшвалыз, ашвъа йаламшваз, аминистерство йдымрыбагъьаз апхьагаква рыхъазла абюджет йгӏатыцӏта ахча гьгӏарщтиуам. Ахча ауи злагӏацӏырщтуаш апхъапшта йгӏауыртра ахъазла, апхъапхъа архъвыхраква зымгӏва уырхъыс, экспертизаква уырхъыситӏта, ашвъа йанырцӏитӏта, ацӏыхъван ауи ашвъа йаншвалуаш апхьагаква рыхъазла ужвы анкъвакъвра хӏчпитӏ рхӏван сынчӏва швъа гӏарщтитӏ. Ауи хӏкъраль шабгу алапӏ. Абарала йдрыхӏазырын, анкъвакъвра хӏалалитӏ, абари апш хӏымапӏ, абарат апхьагаква хӏчпуштӏ, ауи ацхърагӏаква квадиква хӏчпуштӏ рхӏван йырщтитӏ. Ауи йалапшхтӏ, ауи бзидздза цӏитӏ, асквша арагӏвшара надзахьатӏ. Ауи апны хӏа хӏрылашватӏ. Йхӏызхъарцӏатӏ, йызлагӏацӏшвщтуаш ахча швырытуаштӏ министерство, ауаса сентябрь, октябрьдза арат апхьагаквагьи, ацхърагӏагаквагьи, аэлектрон квпшыраквагьи зымгӏва хӏазырта йшгӏацӏхӏщтуаш апш йгӏахӏышвтуазтын. Ацӏыхъван йалапшхуаштӏта, йауаштӏ рхӏвузтын, арт акъральыгӏва рахчала йгӏацӏхӏщтуаштӏ. Уахьчӏва хӏыззынхауа баргвырата хӏыззынйауагьи хъагьи ауат зымгӏва. Араъа йатасхӏвахитӏта, йапхъахауа, йпщбахауа, йапхъахауа, йгӏвбахауа, йхпахауа, йпщбахауа классква абаза бызшвала, ажвала хӏалашвахьатӏ. Абаза бызшвала сентябрь, октябрьдза апхьагаквагьи, йбасхӏвыз зымгӏва ацхърагӏагаквагьи, электрон квпшыраквагьи ауат зымгӏва хӏрыхӏазырра атахъыпӏ. Ари ауыс рыцӏа йауацӏыхта йгӏайуа амчыбыжь хӏпрограмма апны швапшырныс швылшуштӏ. Адуней шабгу гӏауахвырквын, адгьыл рхарджьыгӏвчва зымгӏва рыцӏа йангӏапсауа агӏамтаква йрыланакӏитӏ апхын. Йауа ухӏварыквын, апхынла акӏвпӏ ауат чхъа зхъу агӏайыраква анацӏаргахуа. Къарча-Черкес Республика йаланакӏуа Абаза район амлыкв рхӏагӏвчвагьи арат амшква щымта ауалагата хъвлапныдза архъа йыквпӏ. Хӏапшыпӏ ауат рынхара уысква шакӏвшауа. Адгьыл рхарджьра магӏныта йаму зымгӏвагьи абгата йхӏгвынгӏвитӏ. Адгьыл ауата йгӏаунатхитӏ рхӏвитӏ ауагӏа, уызайгвыгӏвуа гӏауайгвыгӏвхитӏ йгӏанахӏвитӏ ажважв. Ага ауаса йаъазтынгьи апсабара пхастаквагьи уырзымхъвыцкӏва йгьауашым. Сынчӏва аквашваква, агъ, апшачвгьаква йгӏарылцӏла амхы гӏванлыбжакӏла рыцӏа ймачӏхатӏ. Абар Абаза районла акытква зымгӏва шалу агӏарбараква. Анартыхв 2000 гектар айхӏа ларцӏан, гектар 1500 апсабара пхастаква йыргатӏ. Агвадз гектар 1301 айхӏа ларцӏан, 220 гектарта йалацӏтӏ. Алачвхӏа, ячмень, 300 гектаркӏ айхӏа ларцӏан, зымгӏва апсабара пхаста йагахтӏ ухӏва ауаштӏ. Асандреа йларцӏаз гектар 100 апны 40 алацӏтӏ. Асемчкӏа ауысгьи йара ауаса йгьчӏвагӏвам. Сынчӏва архъаква йгӏаквыргаз атшгӏвра бажвмызтынгьи, абаза адгьылрхарджьагӏвчва ргвы гьдрыдзуам. Ауат йрыуапӏ дарыкъвакӏта йауу «Абаза Агро» млыкврхӏара анхагӏвчвагьи. Ужвы уборка хӏылапӏ, озимый гвадз йнахӏххитӏ. Уахьчӏвала хкомбайн нхитӏ. Амашинаква пщба рыцӏагылапӏ. Апожарный машина, аппажка зчпауа трактор. Ауи уборочный комплекс ацыпӏ ауаса. Йшаламсуаш апш йхънажвжьатӏ гьакӏвым арахь трактор? Ауи йшаламсуаш апш щта аппажка ачпитӏ, амца джвыквылазтын ауи. Агвадз йшаламлуаш апш. Йшхъымсхуаш. Уахьчӏвала зара гектарта йгӏаквыжвгауа мшкӏы апны ах комбайнкӏ шалу? Ах комбайнкӏ шалу 45 гектар, 50 гектар мшкӏы йнахӏхитӏ. Йара зара йнышвхра атахъу, зымгӏва зара йшалу, йылу? Зымгӏва 646 гектар озимый гвадзта йлапӏ. Са сшхъвыцуала гӏвымчыбжькӏла йнахӏхра атахъыпӏ. Ари апхын нхараква ауи акӏвпӏ йаквшвыршауа, датшакӏара швпушма апхын? Апхын гвадз аннахӏхра амщтахь поляква хӏрыхӏазырхра атахъыпӏ под озимые культуры. Ари йнахӏхырквын дисковать хӏчпахуашта, йхӏчвагъвахуашта, йгӏайуа асквш йазхӏрыхӏазыруаштӏ. Араъа ужвы ари гвадзума, асорт ачӏвыйа? Ари асорт «Граф». «Граф» хӏва йапхьитӏ, элита. Йабагӏатыжвгари? Ари Ставропольский край йгӏатагӏаган, йлахӏцӏан, абар ужвы ари асквш гӏаламатта тшгӏанарбатӏ. Зара сквша йлашвцӏауа ари «Граф»? «Граф» первый год хӏапшын, тшгӏанарбауа йгьгвымхуам. Ачхаквагьи дупӏ йгьи щардапӏ гьакӏвма йшцауа? Ачхаквагьи дупӏ, зерногьи щардата йтапӏ. Йырзыхӏтахъпӏ адгьылрхарджьагӏвчва зымгӏва атшгӏвра бажв. Ли Зауыр, Джьгватан Роберт, Къарча-Черкес ахабарква. Къарча-Черкес Республика ауацӏала йцӏыхъвахауа асквшква йазалху афедерал программаква рыпкъ йтата уыс щарда йакӏвдыршитӏ. Акытква газли дзыли йадыргалитӏ, асабигӏзартакви аршӏыйара тыдзкви руыхвитӏ, амгӏваква дырджьаджьитӏ. Амгӏваква урылачважвузтын, дарыкъвакӏта апны аурамква Чикатуева, Победы, Джандубаева йрыдынхалитӏ, Симхова аурам рчпахьатӏ. Йынджьыгь-Чкӏвын аурам Горная апны километркӏи бжакӏи аъара асфальт тарцӏатӏ. Гвымкыт йалсуа аурам Главная йгьи Къвбина кыт асабиква апхьарта йызлацауа амгӏваква рпны асфальт шӏыц тарцӏатӏ. Йдырхъйахьаз анхараква йрыланакӏитӏ Албыргӏан кыт апны Тобыль Тольыстан йхьыз нкъвызгауа амгӏва ачпарагьи. Бибаркт апны уахьчӏвала уагӏата 2000 аъара гӏвтапӏ. Азджьакӏ Черкесск апны йынхитӏ, азджьакӏгьи акыт ауацӏа адгьылрхарджьра йапщылапӏ. Амлыкврхӏагӏвчва рыхъазла араъа цӏыпх чвымгӏва тбгӏа бзикӏ рчпатӏ, рырхъаква йгӏампсауа йшалахалуш апшта. Ари амгӏва федеральная целевой программа йалашвитӏ «Развитие сельских территорий». Ари амгӏвала уже ари кыт Албыргӏан, улица Тобулова, Аура агани зара йнадзауа, аура йшташвцӏаз? Аурала 5 километркӏи бжакӏи йнадзитӏ, асфальтгьи бзита йаквхӏцӏатӏ, ара комбайн йшагӏвсуаш, йшланыкъвуш. Аган цметркӏ йнадзитӏ, щта таразта йшхъалуаш архъа, амашинаква йшланыкъвуш таразта. Къвбина йалбыргӏани йапызщылуа мгӏвапӏ ари. Хӏгвыгъитӏ ужвыгьи ахча шрауа ауи аура йшаладырхӏвуш, хӏапхъахьыла агӏвкыткӏ рбзазагӏвчва тынчта ажв-ачв сасра йшйызцалуш апшта. Ли Зауыр, Джьгватан Роберт, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы хӏреклама швапшырныс швгӏахӏрайгвитӏ, ауи амщтахь ахабарква нахӏырцӏахуштӏ. Лето будет чудесным с Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Оптовая база «Жасмин Текстиль» предлагает в широком ассортименте приданое для невест. Постельное белье, одеяла, дивандеки, скатерти, полотенца, халаты и многое другое. Приглашаем розничные магазины для сотрудничества. Мы работаем напрямую с фабриками Турции. Наличный и безналичный расчеты, а также кредит. Черкесск, улица Октябрьская, 321Б. Телефон 8 938 030 30 50. Инстаграм «Жасмин Элит Текстиль 09». Диваны «Сканди» от «Ангажемент». Легкость на стройных ножках. Приятное ощущение чистоты в вашем доме будет постоянно, ведь робот-пылесос с легкостью проезжает под диваном и обеспечивает ежедневный уход. Весь июль получайте максимальную выгоду от покупки трендовых диванов коллекции «Сканди». «Ангажемент». Мебель, интерьерные решения. Город Черкесск, улица Октябрьская, 392. Роскачество тестирует качество окружающих вас вещей, чтобы вы освободились от проблемы выбора и могли посвятить себя по-настоящему важному. Мы работаем для вас. В эфире «Радио России Карачаево-Черкесия». «Радио России» расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны – «Радио России». Настраивайте «Радио России Карачаево-Черкесия» на частоту в своих населенных пунктах. Уважаемые налогоплательщики, Управление Федеральной налоговой службы по Карачаево-Черкесской Республике сообщает, что в связи с процессом модернизации налоговой службы, направленной на повышение качества налогового администрирования и улучшение условий предоставления государственных услуг, происходит реорганизация в форме присоединения. С 30 августа все межрайонные инспекции Карачаево-Черкесии присоединяются к Управлению Федеральной налоговой службы России по Карачаево-Черкесской Республике. Все налогоплательщики Карачаево-Черкесии будут состоять на учете в управлении. Прием налогоплательщиков продолжит осуществляться во всех операционных залах, которые действовали до реорганизации. Контактный номер центра: 8 800 222 22 22. Обращаем внимание, что в связи с реорганизацией с 30 августа изменятся реквизиты получателя средств для уплаты налоговых платежей. Подробности на официальном сайте. В государственную телерадиокомпанию «Карачаево-Черкесия» требуется звукорежиссер со знанием и опытом работы с микшерными пультами и программами. Обращаться по адресу: Черкесск, улица Красноармейская, 51, или по телефонам 22 04 75, 22 05 47. Роскачество тестирует качество окружающих вас вещей, чтобы вы освободились от проблемы выбора и могли посвятить себя по-настоящему важному. Мы работаем для вас. Гвымкыт ачмазагӏвтара абжараква йызнымкӏва хӏалачважвахьатӏ. Ауи апшта агъны йахӏырбатӏ асюжетква рыуа закӏ апны ара ачымазагӏвква зланкъвыргауа амашинаква шнамхъауа. Ауи амщтахь машинакӏ гӏарырттӏ, ауаса акыт абзазагӏвчва йатаркӏвах йгьразым. Арат сыщтахьла йгылакву аскораква швара йыжвбитӏ. Февраль месяц йанахъыхӏхуаз агӏан, агъны йанахъыхӏхуаз ара адынаква хӏаналачважвуз, ауи асхъан амакӏырата йхӏыман амашина закӏын, йыгӏвбахауагьи гӏахӏырттӏ, йыгӏвбахауа амщтахь арахьара азакӏгьи рхӏваджьтӏ. Ауат йырхӏваджьква зымгӏва йгӏархъухта йгӏауахвхырквын бзийызшагьи йаъапӏ. Ауаса йара йрымазищти ари йагӏвыргауа чӏвагӏвакӏ гьаъам. Аригьи йара ауаса зджьара йынхауата йырхӏваджьыз закӏ аъапӏ. Йгӏвбахауата йгӏауахвхырквын арахьара йгӏарыртызгьи ауыгьи йара ауаса рыцӏа йбзийыз датша заджвы йыртын, рыцӏа йамуыхуата дара рпны заджвгьи йымуаз арыла акыт йгӏахӏыквдырхӏвтӏ. Уахъчӏвала хӏвата йгӏауахвырквын арт амашинаква ауапхъа йшаъаз апшта дара йынкъвызцаквауа ачкӏвынчваква ауат рахьпшырала акӏвпӏ йызланыкъвауа. Амашинаква швахӏтытӏ рхӏван запчасткӏи гьатагӏарыртхуам. Йара ауаса йдрагӏапситӏ. Йырчпазша ахьыз гьахьызпӏ, йгӏарыртызгьи чӏвагӏвакӏ йашӏысымкӏва, ауаса гӏазабтгарата йырзыгӏанхатӏ аратгьи. Ауахь ауи йдырцахыз арама тшчӏван. Ужар йгӏарцызгьи арыгьи тшчӏван, сварка рчпан йгӏарыртитӏ. Йатахъу зымгӏва йгьынхум йшатахъу апш, апахьква йшатахъу апшта йгьхӏвынчӏум. Пхныб ужара сахӏат закӏыта йнацӏыргапӏ зындза агъныдза. Агъны аннадзара агӏан ауат зымгӏва арыт йрымчпарыквын, ауазик йыжвдыритӏ, апахьква анымхӏвынчӏара агӏан ауи закӏгьи гьашӏасдзахым, агазельгьи йайчвахин. Ауыгьи атагӏахӏпырашвахуаштӏ, ауыгьи ужвыгьи амакӏырата йатагӏабжьашвахуаштӏ. Ауи ахъазлагьи шӏыц-шӏыц айдауара атахъхуштӏ, амакӏыра атахъхуштӏ, йшгӏарыртуаш, йшакӏвдыршуш гьхӏыздырам. Арайон апны йгӏауахвырквын рыцӏа хъарата йаъу хӏкыт аъапӏ. Йыжвбитӏ аныкъвартаква баргвыпӏ швабыжта. Йангӏасра агӏан агъны йшутахъу апш йгӏаутахъу аурамбжьараква угьзыбжьалуам, угьзгӏабжьыцӏуам. Ауагӏа агъвгъвара йшӏакву кӏара рыхьта уахъахь йыквшӏакву згӏвадата йгьгӏакӏылсуам, азгӏвада йазымцӏгӏауата акӏвпӏ йшырзгӏайуа. Ауат рпны йанцауа агӏан швабыжта йарагӏапситӏ. Ахьыз ахьызта йгӏарыртын, йатасхӏвахитӏта, агӏазаб багата йатагӏарыквшвахтӏ. Ага йхӏгвасрысныгьи йбергьльу ашвхӏаусыгӏваква йгӏарылцӏла сынчӏва Алашара адкӏылара ансисквша йакӏвныршалауа агвыргъьахъвква абаракъ амш йгьи абаза хъвмарраква йгьакӏвшушым. Йаквыргъву аэпидемиология аща сынчӏва ауи хӏалнамыршузтынгьи, хӏгвыгъапӏ хӏапхъа йшатахъу апшта йнардзата йхӏзырлъапуштӏ арат хӏгвыргъьахъвква. Йагӏвсыз асквш апандемия коронавирус йгӏахӏылашватӏ, ауи гьхӏзымчпатӏ. Ари асквшгьи тшхӏрыхӏазыруан. Ацӏабырг ухӏвушызтын, аправительствогьи, Министерство культуры, Минспортгьи хагьи зымгӏвадзугьи ауатгьи гӏахӏылалтӏ, швгӏай йацыхӏчпапӏ хӏва ари асквш апны ари Черкесск акъала ауацӏа стадион апны, Нарт стадион апны йхӏчпушын, йгӏакӏвхӏыршушын зымгӏва. Азгӏва йатаралашвахан ауагӏа йрыхьуа йалагатӏ, акытква щардагӏвы йрыхьуа йалаган. Ауи ахъазла хӏайкьангьашын хӏаргьи, Муса Хабаличгьи, аглаваква арайон агьиква зымгӏвадзугьи, аминистерствоквагьи йхӏымчпарквын рыцӏа йагъьпӏ хӏхӏватӏ. Хъла йхӏвузтын, йгӏайуа йгӏаталуаш асквш закӏгьи хӏпырымсуа, закӏгьи ауаса заджвгьи кӏара йымхьуа йакӏвхӏыршахпӏ хӏва, рыцӏа пшдзата, рыцӏа бзита, рыцӏа тшгӏвацӏнахта. Мурат, йара ауат асквшква тӏакӏв йгӏауыргвалашвахра стахъын ужвы ауи ахъабырг, ауи гвыргъьахъвква йапхъахуз асквшква йанакӏвхӏыршуз, йанакӏвшвыршуз, йанадыжвгалуз, уацӏыхъван ауагӏа рахӏа-рахӏа йшащцуз, ауагӏа рахӏа йшщардагӏвхуз, гӏвмакъральква йхӏзыгӏатыцӏуаз асасчва ракӏвызтынгьи тӏакӏв йгӏаугвалашвахра стахъын. Хӏаналага агӏваца щта, 2014 год ухӏварыквын, ауи асхъан ауагӏагьи рыцӏа мачӏын, рыцӏа араса хӏгвы мечкӏ гӏвбан, йайзушма, йгьамизушма, йауашма, йгьамиуашма хӏва хӏалагатӏ. Ауи асквш рыцӏа мачӏын. Анахьанат асквшква рыцӏа щардахун ауагӏа, рыцӏа тшгӏахӏыдыркӏылуан, рыцӏа йхӏхъцхърагӏун зымгӏвадзугьи, акытквагьи хъагьи йгӏайзунта, абаракъ амш ухӏварыквын. Культура амш тшгӏахӏыдыркӏылитӏ. акытквалагьи анахьанта къральква йгӏайуамцара, Абхазия ухӏвушызтын, Египет ухӏвушызтын, Иордания ухӏвушызтын, Турция ухӏвушызтын, Кабардала абазаква ухӏвушызтын, Ставрополь, Москва, агьиква, Санкт-Петербург, ауатла зымгӏвагьи гӏайззунтара хӏыцырчпун, йхӏыцыркӏуан. Телемост хӏчпун, йыжвдыритӏ, ауи ансисквша анахьанта крайква йызгӏамикваз ауагӏа прямой эфирла йгӏахӏайхӏвахуан, зымгӏвадзугьи хӏа хӏрайхӏвахуан. Ауасамцара концерт акӏвшун, хӏуарадква, хӏахӏвыгӏвчваква агьиква, хӏкультура мапсынаква напӏыла йырчпауа агьиква, ауат зымгӏва хӏдырбун щта. Ауагӏагьи йайгвыргъьун, йапшуан, урышвла ухӏвушызтын, народный праздникхатӏ ауыгьи, зымгӏвадзугьи йазпшуа. Йагӏвсыз асквшгьи йгьакӏвымшатӏ, ауаса аинтернет уталарквын, ателевидение уапшырквын, зымгӏвадзугьи йгӏауайхӏвахӏвуа, йгӏахӏайхӏвахӏвуа, хӏара хӏрайхӏвахӏвуа, ауаса амцара дара-дара йабайхӏвахӏвахуа, ауаса йтан. Йакӏвымшузтын агалагьи ауагӏа ауи йырдыритӏ, ргвы йтапӏ. Расул, ара цысквша йакӏвшаз ахъвмарраква, аспорт хъвмарраква рпны ара хӏуагӏахъа йхьахву, ймчхъву, йласу, йара аспорт абзибагӏвчва шхӏщарду гӏанарцӏабыргтӏ, ауи гьакӏвымма? Щта, абаза хъвмарраква, урышвла йхӏвушын, Игры народов абазала хӏызпхьауа, швабыж ачкӏвынчва шӏаква, алъашква, йщаласква, йгӏамдырквуаз щардагӏвы гӏахӏнардыртӏ. Бзира щарда йалапӏ ауи абаза хъвмарра йакӏвхӏыршауа. Сынчӏва Мурат йшихӏваз апш, гвасрата йгьхӏзакӏвыршушым, йауа ухӏварыквын, акоронавирус ужвы йныкъвауа йгӏахӏызрархатӏ. Йара ауаса йшаъугьи, зрительта йакӏвхӏыршарныс хӏтахъын аспортсменгӏвацаква дара-дара нкъвакъвуата. Ауаса ауыгьи хӏачвшватӏ, йауа ухӏварыквын, дара аспортсменквагьи участникквагьи мачӏгӏвым, ауыгьи йыжвпӏарахуштӏ, йщардагӏвхуштӏ. Хӏа хӏхъатала аджвы дчмазагӏвхума, аджвы ауи апш ахъвмарраква йгӏахъшахъыцӏта, аджвы дчмазагӏвхауата, аджвы хӏйызархауата йгьхӏтахъымызтӏ. Ауи хӏатырла сынчӏвагьи бжьахӏрышвтӏ, адуней зымгӏва анщаквгылхра, йанбзихара йакӏвхӏыршахпӏ хӏвата хӏапхъа хӏгвыгъитӏ, ауаса ауагӏа йгӏайуаш йыммачӏхауата, рахӏагьи йщардахауата. Ауат йара замангьи рымазлуштӏ, рахӏагьи мчыта швабыжта тшаздырхӏазырныс ауат анкъвакъвраква. Щта, ауи хӏайгвыгъитӏ, ари агӏвысквша йакӏвхӏмыршаз ртахъыра рахӏагьи йщардахауата, йалымдзгӏауата, зны йкӏвшахында ари сымчхъа гӏасырбушын хӏвата спортсменква гӏайззауа, ррекордква рахӏагьи йалахӏауата абауаса хӏгвыгъитӏ хӏапхъа йакӏвхӏыршарныс. Йапхъахауата йъахӏчпуз ахъаз ауагӏа рыцӏа ймачӏын, спортсменквагьи мачӏын, азрительквагьи рыцӏа ймачӏын. Сквшгӏадзапхьадза рыцӏа-рыцӏа йбзихауа, йпшдзахауа, йджьащахъвахауа йымгӏвайсуамца, ну, рыцӏа йгӏаугвалашвахуашта, рыцӏа йбзихата йхӏпхьадзауата, йцӏыхъвахауата йакӏвшаз акӏвпӏ Албыргӏан кыт апны. Йауа ухӏварыквын, техническое оснащение урышвла йхӏвушызтын, ауыгьи швабыж йаквшвитӏ, абаза хъвмарраква рыхъаз стадионква рымапӏ, площадкаква рымапӏ. Зымгӏвалагьи хӏа хӏыхъаз абаза хъвмарра акӏвыршарныс швабыж ймиран. Йаргьи йнаскӏьапхьадза рекордква рылахӏитӏта йцӏыхъвахауа рекордква рыцӏа йщардан, рахӏа-рахӏа рекордква йалахӏауа йымгӏвайситӏ. Ауи швабыж хӏайгвыргъьитӏ, сквшыкӏи-сквшыкӏи йгьапшым. Йара местакӏ дшгылам аспортсмен дубитӏ. Сквшгӏадзапхьадза йкъару йшалахӏауа, йымчхъа йшалахӏауа, йласыра йшалахӏауа йунарбитӏ. Ауи акӏвпӏта рыцӏа йалкӏгӏата йгӏаугвалашвахуашта сквшгӏадзапхьадзагьи хӏымапӏ. Ну, рыцӏа йбзихыз, рыцӏа уагӏа ъащардаз, йцӏыхъвахауа Албыргӏан йанхӏчпаз асквш акӏвпӏ. Ауи асквш апны аъузма йара хырихъыц ауызщтквуз ауат кӏьыдата фашагьи рхъата? Щта, сквшгӏадзапхьадза ауагӏа йшрымаджьащахъвахуш шӏыцракӏ алахӏцӏитӏ. Абауайсхъан ауи асквш ауыгьи шӏыцрата йалахӏцӏатӏ, йахысуа хырихъыцла хӏа хӏапхъанчӏвгӏвычаща, апхъа дшыргӏвычуз йапшта ахъа уалагата ацӏыхъва дгӏвычамызтынгьи, сыкӏ йа хъапхъатарпакӏ, элементкӏ рхъазларныс ауаса хӏрыхӏван. Швабыж йхӏгвапахатӏ, зымгӏва фаша рхъамызтынгьи, ауаса элементкӏ гӏалашвауата йгӏвычата йгӏайтӏ. Хӏвыснабауаса сквшгӏадзапхьадза шӏыцракӏ алахӏцӏумца аспорт акӏвымкӏвагьи акультура гӏацӏанакӏуата хӏцӏасквагьи спортгьи тӏакӏв йацхъагылата йацымгӏвайсуа, абауаса йгӏахӏыргвалашвахырныс хӏтахъыпӏ, хӏкультурагьи через спорт культурагьи гӏахӏыршӏыцхырныс хӏтахъыпӏ. Ага ари асквш йхӏзымчпазтынгьи, хӏзакӏвмыршазтынгьи, йхӏпраздникпӏ, гвыргъьахъвыпӏ, зымгӏвадзугьи хӏрайхӏварныс хӏтахъыпӏ. Я Аллахӏ, хӏапхъагьи бзила хӏнардза, зымгӏвадзугьи закӏгьи йгӏахӏпырымсуа, я Аллахӏ, йхӏштахъу апшта рыцӏа пшдзата, рыцӏа тшауцӏнахта, рыцӏа дута, пшдзата, гвыргъьахъвыта араса йхӏрычпа. Зымгӏвадзугьи культура амшла, абайракъ амшла зымгӏвадзугьи хӏрайхӏвахӏвитӏ. Бзираква швымазтӏ. Саргьи ауагӏахъа тшазынасырхара стахъыпӏ. Хӏапхъа рахӏагьи хӏщардахауата ари ачымазагӏвра закӏылагьи гӏахӏпырамсхуата, хӏылдзгӏараква рыцӏа ймачӏта хӏхъа йгӏахӏылахӏуш рахӏа йщардата, хӏапхъа хӏгвыргъьауа, рахӏагьи хӏщардагӏвыта, рахӏагьи пшдзата апраздник хӏзынадасуата ауаса йгӏабарныс хӏтахъыпӏ. Абари аныпмш йгӏаталуагьи снашвихӏвахӏвитӏ зымгӏвагьи, хӏуагӏахъа рахӏагьи йбагъьахауа, рахӏагьи хӏщардахауата, бзираква гӏахӏыдахӏвата, я Аллахӏ, хӏырбзаза. Ужвы хӏсюжет апны хӏапшыпӏ уахьчӏвала абаза жвлара адкӏылара анхагӏвчва уыста йдырхъйауа рымшгӏадзанхараква шагӏвсуа. Абаза жвлара адкӏылара асквш 1985-хауа агӏан йгӏаншатӏ. Хӏреспублика апны рыцӏа йажвкву йрыуапӏ хӏхӏварыгьи хӏыгьгӏващушым. Ауат йхъарахакваз асквшква рагӏан зымгӏвагьи йшгӏадыруа апшта адгылара «Жвлара мгӏвайсра» хӏва йахьызын. Абарауа йгӏашӏарышвта хӏуагӏахъа йгӏаджвыквырцӏуа ауысгьи зынгьи хъарачӏвы йгьачвгылам абаза жвлара адкӏылара. Мызкӏы ауацӏа зны асовет йалу йайззалитӏ. Йцӏыхъвахауа айззара агӏангьи абаза театри абаза газети рынхара шагъьхуш амальква йырзыпшгӏун. Йанакӏвызлакӏгьи мызкӏы апны зны хӏайззитӏ исполком, азцӏгӏараква йыуу йалхӏыргитӏ, хӏрылачважвитӏ. Уахьчӏва хӏзайззаз абаза театр ауысква, абаргвыраква йыуу, йазыхачӏву, уахьчӏва аситуация йшаъу, датша йшымгӏвайсуаш, ауи абаза театр йангӏандыршуз, ари хӏорганизация апны, абаза организация, абаза жвлара азцӏгӏара дукӏ йхӏымата йгӏанхӏыршатӏ. Ужвыгьи ауи атеатр абзазара йшымгӏвайсуа хӏазхъвыцитӏ, хӏгвы хӏахьитӏ. Йшымгӏвайсуаш ауи абаза театр ищти абаза газет йхӏыму, ауат гӏвба ракӏвпӏ хӏыбызшвала хӏапхьуш ищти хӏыбызшвала хӏапшуаш. Уахьчӏвалата абаза театр щта абаза газет акӏвпӏ швызлачважваз. Щта хӏызлачважваз ауи акӏвпӏ, щта. Йара абаза театр ракӏвымкӏвагьи арат ауагӏахъаква ртеатрквагьи уахьчӏвала йаркӏыпӏ. Ауат ауысквагьи шврылачважватӏ, гьакӏвма уахьчӏва? Йаркӏыпӏ щта, аситуация ауи акӏвпӏ йшаъу. Ауаса ауат даргьи йалдыргузапӏ ауат рызцӏгӏараква. Ну, хӏа йхӏыму хӏара йалхӏыргара атахъыпӏ, хӏазцӏгӏара атахъыпӏ, йшаъу, йгӏаншауа, йгьиквауа хӏрылачважвитӏ. Ауат ауысква, атеатр, агазета, абар хӏызлачважваз, ауыс ацӏыхъвадза йнахӏырдзуштӏ. Проблема зырхӏвауа йаъазтын, ауыгьи зымгӏва хӏалата хӏалачважвуштӏ. Ацӏыхъвадза йнахӏырдзара атахъыпӏ, Аллахӏ йхӏвузтын. Йырзыхӏтахъпӏ абаза жвлара адкӏылара анхагӏвчва хӏуагӏахъа раъаща шагъьхуш, ахъазла йлырхуа ауысква зымгӏва шгӏардахӏвуаш. Ли Заур, Ащбакъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарквала йалу анатра алхӏыргитӏ. Йшвхъшвымраштылын уахъа 17 сахӏаткӏи 15 минуткӏи рпны хӏнатра ацӏыхъва нахӏырдзахуаштӏ. Сара Хъвына Фатима бзила швасхӏвитӏ, йащтагӏайуа пщашадза. Асиноптикква ахабар шгӏадрадзауала, уахьчӏва Къарча-Черкес Республика ауацӏала шӏыпӏаквакӏ рпны ква гӏаквуштӏ, щыбжьан ахӏауа апхара градус 26-ла йхъалуаштӏ, ацӏх 16 градускӏла. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 3 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза район апны тшынла ахӏауа апхара градус 25-ла йхъалуаштӏ, ацӏх 17 градускӏла. Ква гӏаквуштӏ, апшаласра секундкӏ ауацӏала 2 метркӏ надзуштӏ. Черкесск апны тшынла ахӏауа апхара градус 28-ла йхъалуаштӏ, ацӏх 18 градускӏла, апшаласра секундкӏ ауацӏала 3 метркӏ надзуштӏ.